Assalamualaikum, hurmatli bizning kanalımızın ko'rarmanlari. Hurmatli mekandashlar. Bugun 2019-yilning 15-sentyabri biz Rio Muno bozorindagi yapochkalarni balarini bilib beramiz. Videoga like bosib, oyog'ini ko'ringlar, biz boshlaymiz. Honda Odyssey yili 2002 169 probeg korobka avtomat 2.3 kub. Qo'shimcha gazda uстановка bo'lgan, gaz benzin $5200 0537 40 99. Step-Wagon RF3 yili 2002 объем 2 $6200 без вложений. 0702 53 78 48. Жоқ, ортасымыз. Бірінші туалетнан Қарабалтадан келатқан жағында. Бірінші. Шет жағында мына. Кафенан Нур деген кафе. Ошол проходқа түссеңіз. Toyota Will 2003 130 probeg жүрген, объем 1.3 $3600 0708 40 47 46. Honda Inspire yılı 2005 объем 3 $6300 коробка автомат 0708 75 37 51. Toyota Avensis yılı 2004 2 kub 194 ming probeg жүрген. Негізгі басы $4000 сұрап жатыр. 0709 19 78 85. Toyota Estima yılı 2000 объем 3 $7000 0709 75 60 88. Honda Odyssey yılı 2002 объем 2.3 $4800 0708 72 03 07. 4700 $4700 болот дейт.
Toyota East 2003 1.3 129 pробег жүрген $4700 0550 29 23 23. Toyota Estimo жылы 2002 3 күп $6000 0702 44 76 29. Yaxshilar, men roziman. Men ana spirtdan qutulganman. Subaru Outback 2005 3 küp avtomat $6500 0550 64 64 33. Gaz benzin ayırmacı yok. Subaru Legacy B4 жылы 2002 2 küp коробка автомат $4000 0706 94 92 96. Honda Stepwagon Spada kuzov жылы 2003 138.100 km жүрген коробка автомат объем 2.4 $7200 0704 60 63 37. Pробег қанша қалып отыр? 131. 131. Honda Stepwagon Spada 2004 2 küp 268.000 pробег жүрген $6700 0500 90 90 90. Honda Accord 2004 объем 2.4 $6300 0505 80 70 71. Toyota Estimo жылы 2002 объем 3 $6500 gaz benzin 0505 15 03 09. Honda Avancer жылы 2002 объем 2.5 $3600 мен жана ошондой эле рассрочка жок деп только наличка 0707 30 60 39. $2200 1.5 Honda Fit $4800 0555 770 222.
Hyundai Inspire жылы 2004, объем 3, коробка автомат, $6300, 0553 07 11 81. Honda Step Wagon Spada кузов, жылы 2004, 2 күп, 0705 15 37 17, $7500. Пробег 210.000 11 км жүріп тұр. Чекке ешқандай жаңған емес. Бұл жақты қараңыздар, монитор күлішті ашып жанғанда мұның автоматтық түрде өзі ашылып жанады екен. Toyota Verosa Aunası 2003, объем 2.5, $4800. Bunun 773, 70, 55, 55. Honda Accord 2001, 2 күп, $4500, 0707 86 27 57. Subaru Legacy B5, 2 объем turbo, жылы 2004, коробка автомат, $5000, 0703 75 66 66. Урматтуу биздин YouTube көрөрмандар, бул чыгарышыбыз дагы аягына чыкты. Видео жок калмаса сөзсүз түрдө лайк басыңыздар. Кийинки чыгарышка чейин көрүшкөнчө болуңуздар.